Hi, myself Shandrupa and इनके चैनल को जरूर फॉलो करना. Thank you. Hello friends, ano hai jotono lamsogo ani vlog video ang tabuk ani bai songni parao thangai tongo berainani bagui ayang ani kakibo logio khaijak ake ani bwskango ani umui bersalugui tongo angke yang oke ani bai bai ani dulung asukjak thanglai tongo. Abo khe chung nogo phai sokbai kha abo khe bai songni no yang khe dadu yang khe chiki abo khe ani dulungni pun yang khe dulung ani dulung borkahang khe tuinyang tongo nang borkaham sina nasikya dulung yang khe mobile by busy tedi kaisati selfie pa ani dulung bo mobile by busy dulung mokhe by niri thanti bo ri buthai ganang tagi tongmani amokhe buthai belai no naithokha ayang khe kheto tongo bui mairok borna bagui alrok bailai tongo. So guys, jeng henu hai tisa malai phinai ani next vlog video. Bye.